Khai le Zomi MMA Sport Channel panin ah hong muak kik ing. One Championship tawh kisai i gen nai loh le a genhuai mahmah khat ka mangngilh khat in bang hiam cih leh, numei One Championship ah Kawlgam aitangah a kimawl masa penpen ahi Veronica thu gen ding hi a. Hih Veronica pen a beisa in ah Thai Fight ah hong kitum in, Thai Fight panin ah gualzawhna tampi tak hong ngah khit tak ciangin ah One Championship tawh sachoh hong bawl in ah, tu in ah One Championship tawh member khat in hong om ta hi. Hih Veronica i cih pen Kawlgam gam mi hi a, Kawlgam sung panin ah Kaya minamte ahi hi. Amah pen pasal tawh zong kibang in ah, a lungsim zong khauh in ah, kitup zong siam in ah, a beisa a kitupte ahih leh Muay Thai vive hong kitum hi. Tu in ah One Championship tawh sachoh a bawl khit, One Championship ah nih vei hong kitum in ah, khat vei zo in ah khat vei lel hi. Khat vei a lelh lai in zong bonus bat teng thum le lang a ngah veve ahi hi. Tua hong tung ding November kha ni 7 ni ciangin ah Maxen a kici nu tawh hong kitum ding uh a, hih a kitup ding pen Muay Thai hi lo in ah kickboxing ahi hi. Zani in ah Veronica in ama i social account sungah a genna bang gen hiam cih leh, mai kha hong tung ding November kha ni 7 ni ciangin ah atomweight kickboxing ah kitum ding ka hih manin ah, hih kickboxing pen kei a dingin ah ka khat vei kitupna hi a, a beisa ka kitup Muay Thai te tawh hong kibang lo ding ahih manin ah, tha hong pia un la, thu hong ngetsak un ci-in zong ama i Facebook account tung panin ah a genkhiatna nei hi. Hih Veronica pen tu ciangciang ama i weight tan sungah en le hang fighter hoih mahmah khat hi a, tua kickboxing hong kitum hen la, hong zo zenzen leh tua ciangin zong sachoh zong a ngah zawh nading hong nai mahmah ta ding hi. A beisa in ah Thai gam a Muay Thai le kickboxing a champion ahi Stap in zong Kawlgam gam mi Veronica tawh kitum nuam ing ci-in zong khat vei genkhiatna nei a, hih Veronica pen hong kitum toto, hong kitum to hen la, gualzawhna hong ngah toto hi leh Muay Thai le kickboxing ah zong champion a tuh zo sen dingin ah hong hoih to dingin ah kilam en hi. Hih Veronica pen tu laitak a kum, kum 32 khawng bek hi panin ah ama din tetlan tampi tak om mahmah lai hi. Tua hong tung ding November kha ni 7 ni ciangin ah Maxen tawh hong kitum ding uh a, tua kitup ding uh pen atomweight kickboxing ahi hi. Muay Thai hi lo a kickboxing hong kitum ding ahi hi. Ngaklah huai mahmah hi.